BASAbali Wiki Podcast. Om Swastiastu. Semeton BASAbali Wiki Podcast, mugi-mugi kenak rahayu sareng sami nggih. Kacunduk malih ring episode 14 podcast BASAbali Wiki sareng titiang Gus Arya. Yadiastun studio druéné kantun kambang ring akasa puniki mangkin. Nah, malih kema malih mai nggih semeton, alias studio portable niki nggih. Riantukan pandemi. Nah, dadosnya sami tamiun titiang mangkin rauh ring studio atas awan kénten. Nganggén teleconference kémanten kanggiang, nggih, ledangang semeton. Majeng ring semeton BASAbali Wiki sané kantun masekolah utawi ngranjing ring perguruan tinggi, mugi-mugi tan angsap sareng sekolahan utawi kampus, nggih, duaning sampun kirang langkung ngetiban iraga nénten lunga ka sekolah tur ka kampus duaning pandemi puniki. Nah, niki kocap titiang miragi gatra saking website Portal Berita, kocap semester sané anyar puniki pemerintah durung nglugrayang muka sekolah utawi kampus. Nah, duh, punapi niki nggih. Mugi-mugi jagaté gelis kenak tur iraga prasida matemu malih sareng Bapak Ibu guru, dosén miwah timpal-timpal sané ngangenin pisan. Inggih semeton, maosin indik sekolah utawi kampus puniki, sané mangkin titiang sampun ngelemin tamiu spesial rahinané mangkin. Yadiastun mangkin tamiu titiang nénten rauh langsung ring studio, mangkin dané rauh ring atas awan, ring cloud server kénten nggih. Niki dané nénten ja terkenal, duaning dané nénten pepes selfie ring sosial media. Dané niki anti pisan mafoto. Yén ten paksa, ten nyak mafoto. Mungkin yén ten paksa rauh ring studio atas awan niki, dané ten kayun rauh. Nggih, pesengan dané Kadék Rais Sulianta. Nah, sampun sué taler sareng melajah basa Bali ring BASAbali Wiki, dané pepes muka niki website-website BASAbali Wiki. Om Swastiastu, Kadék. Om Swastiastu, penggemar podcast BASAbali Wiki jak makejang. Tiang Kadék uli Kubu, Karangasem. Jani tiang ngajain di Thailand, dadi dosen bahasa Inggris di salah satu kampus di Provinsi Ubon Ratchathani adané. Lumayan joh nih uli Bangkok, yén menék bis sekitar 8 jam. Yén menék pesawat cuma jam. Tiang mulai ngajain dini bulan Agustus tahun 2013, jani suba bulan Desember tahun 2020, berarti suba 7 tiban lebih tiang ngajain dini. Nah, semeton, niki titiang ngrembug sareng Kadék via teleconference niki nggih. Riantukan dané mangkin ring Thailand, durung polih galah pulang kampung kocap. Nah, kénkén, Dék, sing taén mulih ka Bali, Dék? Suba taén mulih ka Bali tiang suba. Suba ping kuda nah, ping telu apa ping empat? Ping sat tiang. Tapi kéto sing ngidang busan-busan tiang mulih ka Bali. Palingan ngatiban cepok tiang mara mulih. Antosang libur nih pang agak makeluan bedik. Biasané libur lakar tahun ajaran baru. Oh, maan makelo libur. Paling bedik 10 dina lah. 2 minggu kéto di Bali. Yén bes mencol-encolan gati kan pocol asané. Oh, kenyel masih kan. Kénkén satuané dadi bisa makeber joh gati ka Thailand kéto. Sing di Bali gén ngajain apa pang pedalem mimi bapané? Nah, kéné to satuané. Sekondén tiang ngajain di Ubon Ratchathani, tiang lanjut kuliah S2 malu di Bangkok. Nyemak jurusan Applied Linguistics adané. Dugas ento tiang maan beasiswa uli salah satu kampus di Bangkok. Nah, tiang mulai kuliah ditu bulan Mei tahun 2011 sampai bulan Mei tahun 2013. Duang tiban pas. Nah, singkat cerita sing kéto. Setelah lulus, tiang ngaé keputusan pedidi. Seken-seken pedidi nih, sing maan marembug ajak keluarga. Lakar magaé di Thailand, sambilang ngalih pengalaman merantau. Nah, kéto keputusan tiangé. Akhirné tiang coba ngirim lamaran ke beberapa kampus di Bangkok, termasuk ke kampus tongos tiangé magaé jani dini. Nah, kampusé né subané paling maluna ngemang jawaban. Tundéna tiang nekain tes wawancara, kéto. Nah, krana suba dot gati magaé, tiang sampai nyilih pipis nih anggo meli tiket pesawat berangkat uli Bangkok ke Ubon. Nah, astungkara tiang lulus keterima dadi dosen dini. Oh, nah, nah, mantap, mantap, mantap. Men jani apa gén jani ajin ditu? Tiang maan bagian ngajain mata kuliah ané ringan-ringan untuk mahasiswa di English and Communication Program. Biasané mata kuliah ené ajaina ajak dosén asing. Ané rutin ajain setiap tahun cuma presentation skills, English and Communication, English for Careers, ajak English Listening and Speaking. Kadang-kadang tundéna nulungin ngajain mata kuliah baru atau mata kuliah ané suba ajaina ajak dosén-dosén uli Thailand. Umpamané English for Tourism, English for Career Preparation, Essay Writing, Academic English, apa buin nah. Oh, ajak paragraph writing buin sik. Yén sadina-dina né, apa gén jani ajeng-ajeng ditu? Patuh sing ada sing nasi di Thailand, apa roti, apa séla gitu? Tiang masak nasi ajak darang nasi pedidi di kos. Oh, nganggo kompor listrik. Sing bani nganggon kompor gas, trauma. Oh, gitu. Biasané yén tiang masak nasi, tiang jangin ghee. Ghee ini apa ya bahasa Baliné? Yén bahasa Indonesiané kan minyak samin. Nah, yén darang nasiné kadang-kadang tahu goreng, misi sambal tomat. Oh, yén tahu ada dini ngadep tahu. Témpé ané kéweh ngalih. Oh. Ada né ngadep, tapi to anak uli Indonesia di KBRI, di Bangkok to tongosné. Joh uli dini. Oh, gitu. Oh, ento, oh, tahu goreng, sambal tomat, kadang-kadang togé basa kacang. Yén ada jagung atau kentang, bergedel tiang. Nah, indik budaya lan basa Bali né, taén ké Kadék memperkenalkan budaya lan basa Bali jak mahasiswané ditu? Yén memperkenalkan budaya secara resmi dan formal, kondén taén asané. Oh, kondén taén asané. Cuma tiang taén maan undangan karaoke lagu Bali. Oh, waktu itu ada acara di kampus. Ngeraminin dogén sebenarnya. Nah, waktu itu tiang ngendingang lagu Bungan Sandat gitu. Sambilang nganggon udeng. Hei, keren. Taén masih maan undangan, tundéna ngédéngang agem kanan, agem kiri, yén sing pelih tari Bali di kelas kesenian timpal dosén dini gitu. Yén dugasé nu ngelah baju endek, tiang pepes ke kampus nganggo baju endek. Jani baju batik dogén ané masisa. Bih, paling demen anaké dini nepukin pakaian tradisional uli Indonesia. Pasti jaga orang luung, luung gitu kan, terus luung. Sebilang tepuk pasti orang, "Woi, luung gati bajun ciné, woi, uli dija né, apa adané?" gitu. Pasti beh. Oh. Nah, yén memperkenalkan bahasa Bali, biasanya tiang ngemaang contoh kata-kata ané mirip ajak bahasa Thailand, yén pas ngajain. Gitu. Umpamané pas ngajain bahasa Inggris nih, nah, tiang nerjemahang kata gecko uli bahasa Inggris ke bahasa Thailand. Nah, gecko itu kan tuké, kan bahasa Baliné tuké. Nah, bahasa Thailandnya ternyata mirip. Tuké, tuké. Ah, gitu. Nah, ini mahasiswa nawang. Oh, mirip ternyata gitu. Bisa bahasa Thailand, Dék? Bisa, bedik-bedik, Kang Wan. Oh, ya nuju ke peken mau belanja, beli karjukut atau buah-buahan, pasti nganggo bahasa Thailand. Nuju menék bis masih gitu. Uli mara meli tiket, suba harus nganggo bahasa Thailand. Di tengah bis masih ngomong nganggo bahasa Thailand. Lakar tuun, nyemak barang masih nganggo bahasa Thailand. Ini sebenarnya yén nyak seleg melajah, suba lancar harusné né tiang mabahasa Thailand. Mun suba sia tiban ngoyong dini. Nah, coba bahasa Thailand jadi bedik kan, maksudnya kéné. Misalnya, adan tiangé Kadék gitu. Begitu ada tiang uli Bali. Yén bahasa Thailandné adan tiangé Kadék, ผมชื่อ Kadék gitu. ผม né artiné tiang. ชื่อ artiné adan. ผมชื่อ adan tiangé. ผมชื่อ Kadék, adan tiangé Kadék. Gitu. Nah, ผม né manggo yén anak muani ané ngomong. Yén anak eluh ané ngomong, ผม gantina aji ฉัน. Dadiné ฉันชื่อ. ฉันชื่อ gitu. ผมชื่อ untuk anak muani, ฉันชื่อ untuk anak luh. Patuh masih cara ครับ ajak ค่ะ. Yén ครับ anak muani ané ngomong, ค่ะ anak luh ané ngomong. Gitu. Contohné, salamané paling terkenal di Thailand kan, สวัสดีครับ. Gitu. Yén to anak muani né ngomong, สวัสดีครับ. Yén anak luh né ngomong, ya nganggon ค่ะ, สวัสดีค่ะ. Gitu. Nah, yén bahasa Thailandné tiang uli Bali, tiang to kan ผม, patuh cara tunian untuk anak muani. Uli bahasa Thailandné มาจาก, มาจาก. Tiang uli Bali, ผมมาจากบาลี. Gitu. Yén tiang demen buah durén Thailand, gitu ya kan bahasa Thailand. Nah, yén bahasa Thailandné tiang demen buah durén Thailand. Nah, to cara tunian tiang to kan ผม, ผม. Demen bahasa Thailandné ชอบ. ผมชอบ, tiang demen. Buah durén, yén buah durén, bahasa Thailandné mirip cara bahasa Indonesia bedik. Yén bahasa Indonesia kan durian. Yén bahasa Thailandné ทุเรียน. ทุเรียน. Gitu. Oke. ผมชอบทุเรียน. Nah, jadi jangin Thailand, durén Thailand, atau durén uli Thailand kan gitu yén lantangan kalimaté. Uli kan มาจาก. มาจาก. Uli Thailand, nah yén Thailand, bahasa Thailandné ประเทศไทย, ประเทศไทย. Wih, hebat. ประเทศ itu sebenarnya artinya negara. ประเทศไทย, negara Thailand. ประเทศอินโดนีเซีย, negara Indonesia. ประเทศฟิลิปปินส์, negara Filipina. Gitu. ผมชอบทุเรียนมาจากประเทศไทย. Tiang demen buah durén Thailand. Wih, mantap. Nah, yén lakar ngorang tiang demen naar buah durén Thailand, jadi tinggal nambahin kata naar. Naar bahasa Thailandné กิน. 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 Dadiné, ผมชอบกินทุเรียนมาจากประเทศไทย. Wih. ผมชอบกินทุเรียนมาจากประเทศไทย. Wih, mantap nih. Nah, yén pang alusan bedik dinghang munyiné, jangin ครับ. Gitu, ครับ di akhir kalimaté. ครับ yén untuk anak muani. Dadiné, ผมชอบกินทุเรียนมาจากประเทศไทยครับ. Atau ครับ tadi masih. Oke. Nah, mudah-mudahan sing pelih-pelih gati nih. Anak aluh-aluh suka melajahin bahasa Thailand. Terutama masalah pengucapan yén pelih bedik bisa melénan gati artiné gitu. Nah, jadi kan ba pitung tiban di Thailand deh, Om. Nah, apa patuhné Thailand ajak Bali? Yén ané patuhné, kehidupan masyarakat Thailand patuh cara di Bali, sing dadi pisahang ajak agama, tradisi dan budaya. Ada masih tradisi, kebiasaan atau kepercayaan ané mirip ajak di Bali. Umpamané, ngaturang rarapan, ngejot ke pengijeng atau ke pendungun karang. Oh. Waduh, dini ada masih gitu. Anak ngaturang Fanta, ngaturang Sprite, ngaturang jaja-jaja. Oke. Nah, yén timpal-timpal uli Bali, bin pidan melali ke Thailand, pastilah kan nepuk ané gitu. Oh. Kepercayaan apa bin? Atau tradisi apa bin? Sing dadi nenggakin galeng. Oh, sing dadi nyemak sirah anak kelihan. Oh, ané dini ajaina masih gitu. Mirip lah cara di Bali gitu. Apa bin? Ada liak. Oh, dini anak percaya masih ajak liak. Oh, patuh. Dini anaké nganggo bunga ajak dupa masih yén sembahyang. Kan mayoritas umat Buddha dini. Liu masih anaké ngadep alat-alat sembahyang cara di Bali. Ané ngadep dupa, ngadep lilin, ngadep patung Buddha, genep. Nah, yén ané melénan, salah satuné igén. Nah, yén di Bali kan liu maan tambahan libur krana hari raya agama Hindu. Nah, dini liu maan tambahan libur krana hari raya agama Buddha gitu. Kuda ada dosen uli Bali ditu? Yén di kampus tiangé, ané tawang tiang, Mara abesik ada dosén uli Bali. Oh, mara tiang dogén. Tapi kadang-kadang maan masih nepukin mahasiswa uli Bali ané milu kegiatan di kampus tongos tiangé ngajain dini. Oh. Jadi kénkén rencanané kal nongos ditu apa mawali ke Bali? Mawali ke Bali, suba pasti to. Tapi jani dini malu ngalih gaé. Mun suba kadong dini makontrak. Yén mulih nak nu musim corona. Kéweh sajan alih-alihané jani kan. Saja. Pariwisata nu sepi. Harus mulai uli nol buin. Oh. Nah, kangguang ba sing ngidang dadi PNS, cara timpal-timpal tiangé di Bali. Nah, kangguang. Men nak lakar suba keliwat umur, kan batas maksimal umur 35 kan. Oh. Nah, kangguang, jalanin gén. Nah, ini pertanyaan serius ada. Nah, yén saihang jani, cén luungan sistem pendidikan di Indonesia apa di Thailand? Jadi yén di Indonesia ini kan ba tawang ba sistem pendidikan kéné. Tapi sing tawang masih kadék kan ba pitung tiban, ba ditu ngoyong, sing tawang perkembangan pendidikan Indonesia. Tapi yén menurut kadék nih, ya madasar antuk informasi di, ya, di sosial media atau di website gitu. Kénkén sih, kénkén lénné gitu. Ada perbedaan sih. Wih, ini pertanyaan berat nih. Yén masalah sistem pendidikan, kondén bani tiang ngemang jawaban ané lantang. Nak kondén maan munduhang informasi ané lengkap dan akurat. Oh, pang sing pelih nyan, sing gitu. Oh, benar. Tapi tiang coba mandingang hasil tes PISA tahun 2018 nah antara Indonesia ajak Thailand. Oh. Yén tingalin uli nilai untuk membaca, Indonesia 371. Thailand 393. Oh, masai. Nilai untuk matematika, Indonesia 379. Thailand 419. Nah, nilai untuk sains, Indonesia 396, Thailand 426. Oh. Nah, beda-beda tipis lah. Beda bin bedik gén ajak Thailand. Yén tingalin uli ranking PISA. Oh. Nah, selaminé ada sing mahasiswa dék né tertarik jak Bali gitu? Liu suba ané nawang Bali dini. Tapi mungkin sing seterkenal di Jepang atau Cina. Oh, asané mara bedik mahasiswa tiangé ané seken-seken tertarik jak kebudayaan Bali. Nah, yén ada mahasiswa ané dot ke Bali, palingan ia cuma matakon, kija tongos melali ané luung. Oh. Tapi yén ajak ngomongang K-pop, mara ja liu mahasiswa tiangé ané tertarik. Oke. Apa to? Blackpink, BTS, nyan bin. Liu, cek langsung nyambung ba. Ané tawang tiang mara timpal dosén uli jurusan Thai Music ané seken-seken tertarik ajak kebudayaan Bali. Oh, gitu. Ia duweg sajan magambel nganggo alat musik Thailand. Oh. Ia dadi dosén sejarah masih. Lulusan Prancis. Pi, duweg sajan bahasa Prancis. Oh. Nah, kebetulan ia taén dadi timpal sekantor tiangé. Ini pepes gati saling takonin masalah kebudayaan, sejarah. Di Thailand, ajak di Indonesia, khususnya di Bali, ia dot nawang tentang Bali. Oh, gitu. Sampai tiang maan undanga ke kelasné, tundéna ngédéngang gerak dasar dalam tari Bali. Padahal tiang sing bisa ngigel. Oh, iya, hebat. Kangguang cuma agem kanan, agem kiri gén di depan kelas. Oh, gitu. Timpal staf ané magaé di kantor International Relations biasanya tertarik masih ajak kebudayaan, termasuk kebudayaan Bali. Nah, makanya yén ada kegiatan Language and Culture Camp di kampus tiangé dini, salah satu kegiatan penutupné pasti suba penampilan kesenian uli masing-masing peserta ané berbeda negara ento. Nah, kadang-kadang pesertané uli Korea, ada uli Singapura, uli Kamboja, uli Cina, uli Brunei Darussalam, uli Vietnam, uli Filipina, nah, termasuk uli Indonesia. Ané wakilanga ajak mahasiswa uli Bali. Oke. Uli Undiksha Singaraja. Oh, Undiksha. Oh, nah. Kebetulan ada kerjasama antara Undiksha Singaraja ajak kampus tiangé dini. Oke. Taén tiang marengin acara Language and Culture Camp sebelum pandemi ini. Mahasiswa uli Bali nampilang tari oleg tamulilingan yén sing pelih. Oh, gitu. Pih, jeg maan tepuk tangan paling meriah, sing tiang. Oh. Aja. Pih, jeg makejang angob ningalin gerakan ajak kostum penari ini. Wih. Taén sing kadén anak sugih ja. Tapi kadén anak sugih, oh. Tapi ada sing nak ngorang, "Wih, nak sugih ya kadék," gitu, sing ada. Yén orang dadi anak sugih kondén. Kondén dan ada anak ngorang gitu. Menak segen tiang kondén sugih jani. Nah, yén cara di kampung kan anak sugih itu kan ngelah umah pedidi, ngelah mobil, ngelah tanah, ngelah usaha, menggenep. Menak tiang umah pedidi kondén ngelah, nu numpang ajak bapak. Yén tiang mulih ke Bali, mesare ajak bapak di ruang tamu, di betén nganggon kasur kanggoang. Yén mobil nak nu nyicil masih né kondén suud né, oh, kondén lunas. Yén tanah, sing tiang, sing liu tiang ngelah tanah. Usaha sing ngelah masih. Kondén ja sugih, nah, pantes cukup gitu. Tiang nyidang medaar, tiang nyidang mangidih keluarga bedik gitu. Nah, setungkarain gén sih gitu. Pantes amontoan gén. Nah, apa pengalaman nih paling mengesankan? Paling inget deh selama dek di Thailand. Oh, yén pengalaman ané paling inget tiang, né pengalaman dugas tiang betepuk ajak keluarga angkat tiangé di Bangkok. Dugas ento tiang mara lakar mulai kuliah S2. Nah, kampus tiang ini ngemaang tiang timpal anak Thailand, ané lakar dadi cara guide gitu lah, nulungin tiang, ngemaang tiang informasi, masuk nyemput tiang masih di bandara. Nah, pas tiang mara neked di bandara, uli Bali, jak pedidi nih, sing nawang nyén, sing ada timpal, sing ada keluarga di Bangkok. Ya, suba teka, jak keluargané nyemput, ngaba mobil. Nah, uli bandara tiang ajaka ke apartemen, tongos tiangé ngoyong selama tiang kuliah di Bangkok. Nih, paek jak kampusé. Nah, sebenarnya dugas ento tiang ini harus mesuang pipis pedidi malu, anggo mayah apartemen. Oh, nak, kerana pis beasiswané kondén pesu, kondén nyidang tiang bakat, waktu tiang mara neked di Bangkok. Tapi waktu ento tiang sing ngaba pipis liu uli Bali. Bedik tiang ngaba pipis, bedik tiang ngaba bekel kuda kadén engsap tiang. Pokoknya bejek sing cukup yén anggon ento, anggon DP malu, anggon nyewa apartemen, sing nyidang bahasané. Nah, né ba keluarga angkat tiangé baik hati sekali, mi jeg kejang bayaina, sewanga apartemen tiang malu, bulan pertama to. Belianga magenep tiang, belianga kasur, belianga galeng, belianga seprai, belianga alat-alat ento, alat-alat masak, belianga piring, belianga jembung, belianga gelas, belianga sinduk. Wih, magenep. Makanan masih gitu, darang nasi, belianga baas yén sing pelih to. Apa bin belianga to? Genep banga ngidih tiang ajak keluarga angkat tiangé. Wih, tiang bersyukur gati, menak sing ngaba pipis liu, sing ngaba bekel liu uli Bali. Pis beasiswa ternyata kondén dadi jemak. Bin bulané mara dadi jemak asan ento. Oh. Wih, sekadi ento ba tiang, wih, makeneh tiang, wih, adi bani ya kéné nah itu, artiné kan tiang kan anak asing nih, uli luar negeri kan, kondén kenal masih ya gitu. Tapi ya bani gitu, mesuang pipis, ngemaang ngidih. Liu bina. Sing tanggung-tanggung ya ngemaang ngidih gitu. Ya anggap tiang cara keluarga pedidi, cara anak, mungkin cara panak ya pedidi gitu. Ini bersyukur gati tiang ngelah keluarga angkat gitu. Nek kating jani nu berhubungan baik ajak keluarga ini gitu. Nah, iya, pas tiang wisuda, ini timpal tiangé ini wisuda masih panakné ya wisuda. Ya teka gitu. Ih, demen gati ya nepuk tiang suba lulus S2. Begitu ada pengalaman ané tusing demenin gitu, nih, Pak, yang paling buruk gitu. Ada sing? Yén pengalaman ané paling jelék apa ya nah? Oh, nih pengalaman dugas sing ngelah pipis sama sekali. Mimi Ratu. Nah, dugas ento nak ada keperluan mendadak gitu. Pis gaji, makejang tiang ngaba kema. Makanya sing ngidang beli baas, sing ngidang beli mie. Sampai gitu. Beli mie sing ngidang. Ih, paling tiang ngunu-ngunuin kerecekan di kantong baju nih, kantong celana nih. Gitu. Kudang dina tuh sing cukup medaar rasane. Ih, lemet gati bayune. Mih. Kan misi ke kampus harus ngajain. Majalan buin uli kampus ke kos. Ih, kudang dina kadang tiang tuh gitu. Ngantosang nih beti paling nyilih pipis gitu. Emang kentor itu? Mani tiang orang ngajak keluarga di Bali sing ngelah pipis juga sing tuh. Oh. Pun masa megawe di luar negeri sing ngelah pipis. Saja. Nah, astungkara ada nih timpal baik hati nyak ya nulungin ngemaang tiang nyilih pipis, anggon tiang medaar, anggon tiang beli baas, anggon tiang beli darang nasi. Mih. Iya, aget gati. Nah, timpal baik hati gitu. Nah, suksma Kadek Rai Sulianta suba singgah di studio atas awan Basa Bali Wiki, kanggoang telekonferensi, Kadek. Nah, nanya nama manipuan tiang nyidang melali ke Thailand, tur nyidang reportase ditu, pang nawang masih gumi Thailand kayak gitu. Nah, terus suksma Kadek, nggih semeton Basa Bali Wiki, punika pabligbagan titiang sareng Kadek niki, ampura niki ngalor ngidul nggih, semeton Basa Bali Wiki, sinampurayang yening wenten sane ten manut ring ambek. Inggih titiang Gus Arya miwah pangremba Basa Bali Wiki nglungsur mapamit, mugi-mugi prasida malih ketemu ring episode sane lianan. Om Santi, Santi, Santi Om.